Всем привет, с вами Витя. Сегодня мы будем продолжать играть в игру под названием Метель. Буду играть сегодня за Юджина. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Ну, послухали ви це, тепер буду шукати вихід. Я вже грав за Юджина, тільки не на відео, багато раз грав. І Юджина создали цього персонажа іменно Юджина із ютубер Юджин. І це зробили розробники його. Капкани треба обходити. Тут забираємо це, тут рожевий нож, капканів немає. Да, сделаем вид, что ничего не произошло. Открываем, забираем ключ, закрываем. И ждем, пока он придет. Давай, приходь уже. Я закрыл, да, закрыл. И аптечку закрыл. А, шухляду не заметить. Шухляда, це ж моя камера. Я тут можу відкривати. Я вже це перевіряв. Все нормально. Да, на месте. Так, шухляду закрыли. Я открываю. Це від чого ключ? Так, це ключ сюди. Да. Я ждав, що це ключ сюди. Так. Пусто. Капкан, ну, як тут капкан стоїть. Чоб не попався. Так, що? Что делать? Что делать? Да, шукать. Надо. Я забыл. Холодильник. Колбаса. Есть не надо. А, точно. Тогда надо включить свет. Обійти капкан. Оце дуже місце плохе для хороше. Хороше для маньяка і плохе для мене. 5-1-0. Аккуратно обходимо. 5-1-0. 5-1-0. Готово. Открыть. Так, открываем. Кусачки. Проходим тут. Так, швабру надо взять. Метлуйте. Аккуратно обходим. Выключаем свет, а то я могу забыть. Вот, я чуть не забыл печку закрыть. Уже забыл бы за печку и все. Режем кусачками. Открываем, убираем. Дым все-таки есть. Гаечный ключ. Пусто. А тут пусто, у нас пока пусто. Закрываем. Включаем. И бежим на свое место. Просто закрываем. Все, ничего немає, все нормально. А если цей ящик оставить відкритим, то він заподозрить, бо цей ящик ізначально закритий, його треба відкрити. У мене вже
в костюме доктора с маской кролика, я его все заработал. Да все нормально. Да, на месте. Уходь. Так, все. Оцей ящик він закритий, запросто на ключ. Если его оставить открытым, то маньяк заподозрит. Бо він ще вначале закритий. Це логічно. Открываем це. Смазка. Я це не задумуюся. Що це в таких іграх всі ці предмети розставлені. Це не задумуюся, вони всі розставлені так. Наче маньяк спеціально їх розставляє, так щоб можна було збігти в таких іграх. Типа метелі. Так, ручки тут нема. Да, не должна быть ручка, я забыл. Не должна быть. Ключ, це я знаю, все, тут капкана немає. Есть! Хотів вже казати, тут капкана немає, ніхто не хотів, а потім мені сказав, тут капкана немає, ага, капкана немає. І світ забув виключити. О, не сковано. Бежи. Давай. Спів, нічого не оставив. Походу, я щось забув. Да, це, наверное, щось забув. Ну, я просто піде успів би. Нічого не забув. Ну, давай. Фух, нічого не забув. Фух. Все, давай уходь. Тут капкан запоминаем. Тут, кстати, еще кирпичик выдвигается. Путь спасения лежит в методе от будущего. Кстати, ви, наверное, можете думати, чого я знімаю відео. Сьогодні ж понеділок, а в понеділок я должен бути в школу. Ну, я приболів, може по голосу, понятно, не знаю, який буде голос на відео буде. Ну, ось я приболів. То я не пішов в школу. Так, тут капкан запоминаємо. Собака. Собака. Ключ. Так. Все. Закрыть. Бежим. Открываем, забираем рукоятку от топора. Все, надеюсь, я ничего не забыл. Давай. Я ж нічого не забув. Ну, давай быстріше вже. Не люблю це, що так довго він ходить. Я забув закрити, чи це він їх відкрив. Что-то здесь не так. Сюди зайшов. Фух, а зачем сюди заходить? Все, уходь. Клетка не відкривається, поки він не уйде. Все, уходь быстро, давай. Давай, все, открывайся. Так, тут капкан. Рукоятка топора. Тут открывай. Це іздаш, щоб я забув? Да, іздашся. Що буде? Закриваємо. Все. Фух, це не капкан. Текстурка похожа на капкан. Я думаю, фух, не капкан. А взагалі, можна було б з цим топором до маньяка напасти, то топором його і все збігти.
Я так думаю. Можна було б взагалі взяти якийсь предмет, бахнути по голові, він відключиться і збігти. Наприклад, цей самий рукояткою топора, можна його по голові бахнути, він відключиться і все. Але в грі так нельзя. Что-то здесь не так. Все нормально, тут Вроде все, всё на уход месте. давай. Топор. Ой, хоть. Так. У нас та комната открыта, йдемо до неї. Так. Тут, конечно же, у нас капкан. Включаем свет. Отшукаем. Пусто. Тут ключ, ручка. Отлично. И все, більше тут нічого не буде. Цей самий код. Це тут більше нічого не буде. Выключаем. Аккуратно проходим капкан. Закрываем и включаем свет. Ключушка. Включаем. Здравствуйте, чого ми ніяк не замічає, що тут ручка вставлена. Все. Подключили питание. Включаем точно. Лампочка надо. Собака не надо. Тут есть кассетка. Покажу, що на цій кассеті. Так, тут капкані у нас немає. Скручуємо лампочку. Як це зробити? Скручуємо лампочку. Все. Забираємо стул. Там я все закрыл, да. Идем сюда, ложим стул на место. Так, идем. Надо вкрутить лампочку. Вкрутим лампочку. И включаем свет. Тут заранее вам уже показываю. Подходите сюда, тут есть отвертка. Вы можете спасти Беллу, я попытаюсь так и сделать. Открутим це. И переключаем цей чувак. Маньяк не забит. И слухаем ще ці кассети. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-то сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, всеми людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Це Юджина, голос Юджина. Розробники це побачили це відео Юджина і зробили це. Наверное, я так думаю. Це вони побачили іменно це відео. Ну, добавили голос Юджина. Значить, о, тиква! Я забув, що хеллоуінське обновлення. Я вообще Хеллоуін не праздную, я вообще не считаю його якимось важним праздником. Я його не праздную. Мій Хеллоуін це те ж саме, що обичний день. Я його не праздную. І розбиваємо магніт. Теперь спускаемся, давай скорее. Выключаем свет, встаем, бежим, давай. Закрываем, бежим. Все, готово. Надеюсь, я ничего не забыл. Тут еще все нормально осталось.
Кстати, если тут собака гавкає на тебе і гарчить, кусає, то головіалом, якщо по секретному збігти. Я вже так збігав у першому відео. Давай, все нормально. Да, до місця. Я вже так збігав у першому своєму відео. І там собака була добра, вона ластилась, хороша собака була. Тому що у нас ще шпучки немає. А де ручку знайти? Сейчас забываю, что делать. Это что, нахрен включил эти? Забываю, что делать. Так, стоп. А вот тут можешь щось бути, чи ні? Не знаю, чи ти пішов сразу дивитися сюди. Просто згадав, що я сюди лазив по касету. Може тут щось бути, чи ні? Ні, немає. Ні, тут нічого немає, а де може бути? Може другий етаж, не знаю, що поняв. Оце отут, да, заперто з другої сторони, це тут вилазив валом. Щось я можу опустити, тут може десь ручка якась є. Ні. Чи щось я забув? Отличное место, чтобы спрятаться. Да, отличне місце. Оце, да, я не знав, що це, не знав, що там можуть предмети лежати. Я ще ні разу не бачив, щоб там предмети лежали. А оказується, можуть. Так. Тут буде что-то. Включаем тут свет. Вливаем воду. Да, тут рукоятка, все это должно быть. Закрываем. Выходим, це место нам иначе больше не понадобится. То сюда, вбиваем. Вещаем, опускаем. И так поднимаем. Ключ. И опускаем. Не знаю, чи обязательно опускать, чи нет. Не знаю. А ключ у нас, скоріше всього, чемодана. Наче. Да. От чемодана ключ. Так, уже ж ми включили. Все, на ту сторону можна збігати. Все, це вже можна збігати. Моя нога! Давай, писай. А я заховаюся тут. Давай. Да, тут буду себе сидеть. Давай. Бежи. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Да, знаю. Да. Давай, иди на чердак. Да. Давай. Собака, давай. Давай, собака. Скоріше. Бежи. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Пошли, давай. Бежим скорее! Бежим. Попался! Неужели? А ну живо открывай дверь! Да, не буду я ничего не открывать. Давай, скоріше. Белла, я тебе спасу, Белла. Я секретную концовку пойду, давай. Лифт. Скоріше.
спускаем. Давай. Спускаем. Эй. Все, маньяк. Да, давай, бежи, бежи. Бежи, давай, стой, бежи, давай. И все, уже ты ничего не сделаешь. А тут секретка должна быть. У главі Алан. Тут кіркою треба буде вибити дирку. Отут. І так треба буде далі костюм доктора це забирати. Чи що? Ні, це маску кролика так забирати. Збігаємо. А тут Адель. Адель уже открыть нельзя. Бо тут Адель должна быть. Адель уже не открывается. Белла табля жде. О, тут ще не зима. Бо в главі чи в Адель була зима. Все, збігли від маньяка. 22 минути 26 секунд. Да. Все, виходить в меню. Що це ми сьогодні пройшли метель. На секретну концовку. І одну тикву 6 зібрали з хронівського обновлення. Ну і короче, треба було 4 зібрати, але я не знаю, де всі остальні. Я не бачив. Спасли Беллу. Ну, всім пока, з вами був Вітя. Це була друга частина метелі. Всім пока.